Саха народнай поэта Михаил Елисеевич Тимофеев быйыл төрөөбүтэ тоҕоон сыла. Кини Бүлүү улууһун Модук нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Михаил Тимофеев поэт, прозаик уонна тылбаасчыт. Кини элбэх айымньыта нууччалыы тылбаастанан тахсыбыта. Сурааччы элбэх хоһооннор ырыа буолан ылланаллар. Суруйааччы Сааба Тарасовтыын Саха сирин өрөгөйүн ырыатын суруйбута. Оҕолорго анаммыт элбэх кинигэлэрдээх. Ол курдук хартыыналар умнубат оскуолам чоруос дойдута Эбээм алааһа Михаил Тимофеев айымньыларын аах, сэргэ иһит. Элбэхтик ааҕын, элбэҕи билиэҥ! Күннүк Уурастыыра Сааскы күөх сарсыарда Уай, саас буолан эрэр дии Кучу-мачы хоһооннор Түстүм түбүккэ Ыйытыы Сыаналыы барбаппын, мөлтөһүөр сокуон, киһи, субу кирии Баҕа санаа Хаарга-буорга күөх окко хаампыт бэлиэ хаалар дии, оннук эмиэ олоххо омоон суоллаах киһи ньии Күннүк Уурастыырап 115 сааһын туолар. Оҕолоор, кинигэтэ ылан ааҕыҥ Сергей Степанович Васильев-Борогонскай Саха сэбиэскэй бэйиэтэ, публицист, очеркист. Ойуунускай аатынан саха суруйааччыларын лауреата. Кини саамай биллибит айымньыта «Улуу Ильмень». Тыһыынча тохсус чодон биир чодон биэс сыллардаахха өстөөх сэриитигэр биһиги дойдулаахтарбыт тугу гыммыттарын туһунан кэрчиктэрэ суруллубут. Улуу Ильмень күөлгэ хас даҕаны саха киһитэ хайыһарынан туораан истэҕинэ түөрт сүүстэн тахса киһи онно өлбүтэ уонна аҕыйаҕа тыыннаах хаалбыта. Ол туһунан үчүгэйдик билиэххитин баҕарар буоллаххытына, Сергей Борогонскай Улуу Ильмень кинигэтин библиотекаттан уларсан ааҕан, историяны билин, сэргээн көрүн. Алексей Елисеевич Кулаковскай, Өксөкүлээх Өлөксөй, төрөөбүтэ бу сылга 145 сааһын туолла. Маҥнайгы литературнай айымньы «Байанай алгыһа» 1900 сыллаахха суруллубута. Өксөкүлээх Өлөксөй суруйааччы ыла буолбатах, кини учуонай, гуманист-философ. Алексей Кулаковскай «Якутской интеллигенции» суруга саха норуотун инникитин кэрэһэлиир, сайдыытын түстүүр. Мин саха туохха итэҕэйэригэр барытыгар итэҕэйэрим, туохха сүгүрэйэригэр барытыгар сүгүрэйэрим. Бу утары уунарбын эмиэ ийэм үүтүн кытта иҥэриммитим. Саха литературатын төрүттээччи Өксөкүлээх Өлөксөй буоларын билбэт киһи Саха сиригэр суох. Өксөкүлээх Өлөксөй кинигэлэри ааҕан элбэҕи билиэ. Дмитрий Кононович Сивцев Суорун Омоллоон саха литературатыгар дириҥ социальнай ис хоһоонноох, умнуллубат уус-уран уобарастардаах тэттик кэпсээннэрин автордарынан быһыытынан киирбитэ. Кини баара эрэ сүүрбэччэ саастааҕар суруйталаабыт Аанчык, Охоноос, Сордоох суха диэн кэпсээннэрэ саха литературатын классическай айымньыларынан буолбуттара. Суорун Омоллоон эдэр ааҕааччыларга анаммыт бу хомуурунньугар киирбит кэпсээннэрэ эһиэхэ суруйааччы саха тылын баайын сатаан таба туттарын, Кэрэ уонна умнуллубат уобарастары айан хаалларбытын итэҕэтиэхтэрэ. Холобура, Аанчык диэн кэпсээнигэр бу Аанчык 16 саастаах эдэр кыыс, ийэлээх аҕата кинини Мычаар диэн 26 саастаах сиппит-хоппут уолга кэргэн биэрэллэр. Оччотооҕу олох хараҥа баламмат быһыытынан Мычаар ийэтин тылын быһа гыммакка ойоҕун кырбаан өлөрөн кэбиһэр. Бу быһыыта үйэ-саас тухары хара дьай буолан Мычаар кутун-сүрүн аймыыр. Айымньы суолтата буолан сытар. Өрөбөлүүссүйэ иннинэ саха кыыһа сааһа ситэ дьоно ойох биэрэн суорума суоллууллар. Манна кыыс оҕо бырааба суоҕа, бэйэтэ кыайан көмүскэммэтэ көстөр. Кэпсээн иһигэр кэпсээн ньыматынан суруллубут айымньы. Кэпсээҥҥэ мычаар кырдьан олорон олоҕун эдэр киһиэхэ кэпсиир. Онон оҕолоор, суорун омоллоон кэпсээннэрин ааҕын, сэргээн, кинигэни сөҕөр оҥостон алтыһын, билиигитин кэнэтин. Саха народнай поэтын Наталья Харлампьева «Ыһыах кэннэ» диэн кинигэтин оскуола оҕолоругар ааҕаргытыгар сүбэлиэм этэ. Знаем кинигэни көрдөрөбүн дуо? Давай. Ой, туох научный кинигэтэй? Кинигэ. Миэхэ көстүбэт. Миэхэ көстөр. Бу оҕолор Бүөтэр Докуруобап кинигэтэ. Бу кинигэҕэ кыра оҕолорго сөптөөх хоһооннор, араас хартыыналар бааллар. Биһиги оскуолабытыгар библиотекаҕа баар хонугу уларсан ылан ааҕаарын. Олус үчүгэй. Олус үчүгэй. Лайк! Знаем кинигэни көрдөрөбүн дуо? Давай. Ой, туох научный кинигэтэй? Кинигэ. Миэхэ көстүбэт. Миэхэ көстөр. Бу оҕолор Бүөтэр Докуруобап кинигэтэ. Бу кинигэҕэ кыра оҕолорго сөптөөх хоһооннор, араас хартыыналар бааллар. Биһиги оскуолабытыгар библиотекаҕа баар хонугу уларсан ылан ааҕаарын. Олус үчүгэй. Олус үчүгэй. Лайк! Саха литературата Ольга Самойловна таптал туһунан айымньы булаар диэбитэ дии. Сарданы буллуҥ дуо? Оччоҕо библиотекаҕа түһэн көрүөххэ. Акыгыттан мин булун туоҕа аҕалбын саха литературатыгар Николай Гапше «Таптыыр харахпынан» диэн кинигэ. Кинигэҕэ таптал туһунан роман бөҕө баар. Оҕолоор, библиотекаттан бу кинигэни ылан ааҕа сылдьаары. Семен Степанович Яковлев. Эрэлик революция уолаттара. Бастакы сэһэнэ 1934 сыллаахха Казахстаҥҥа суруллубута. Бу кинигини ааҕын историяны билин. Дьол ханна олорорун, кинини көрдөөн сир ийэ устатын туоратын тилийэ сүүрэбин, хоту соҕуруу тиийэбин, эмиэ да арҕаа айанныыбын, ардыгар илин талаһабын, дьол ханна саһара буоллар. Былыргыны саппыт былыт быыһыгар эбэлээх эһэм эргэ мас дьиэлэригэр, ийэм барахсан амарах сүрэҕэр, эбэтэр бүгүҥҥү илгэлээх ардах. атырдьах анныгар, ол кэриэтэ кэтэҕэр сайыҥҥы сарыал быыһыгар эбэтэр дьиэ иннигэр үүммүт тиит лабаатыгар, оҕо минньигэс сытыгар. Яна Ербулатовна Байкожаева Казахскай Сэбиэтискэй Социалистическай Өрөспүүбүлүкэтин Акинскай уобалаһыгар Капчагай аймаҕа куоратыгар 1972 сыллаахха муус устар бастыҥ күнүгэр күн сирин көрбүтэ. Ойор-тэбэр оҕо сааһа Уус Алдан улууһугар Бэйтэҥнитигэр ааспыта. Поэт бэйэсиэргэтигэр Саха Өрөспүүбүлүкэтин эдэр ыччат министиэристибэтин гранын уонна Уус Алдан улууһа муниципальнай тэриллии дьаһалтата олохтообут Сергей Васильевич Брагонскай аатынан граны ылбыта 2003 сылтан Арассыыйа суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ, онтон 2012 сыллаахха Арассыыйа суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ буолбута. Яна Байгожаева айымньыбыт тыһыынча 990 сыллаахтан ыла бэчээттэнэр «Эймэһийэр эдэр сүрэх» диэн хоһооннорун хомуурунньута 1995 сыллаахха бэчээттэммитэ. 2002 сыллаахха Бичик кинигэ кыһатыгар ааспыт олоҕум ой дуораана диэн хоһоонугар хомуурунньуга бэчээттэнэ тахсыбыта. 2007 сыл Бичик кинигэ кинигэ кыһатыгар Саха Республикатын эдэр суруйааччыларын өрөспүүбүлүкэтээҕи 15 сыл мунньаҕын микиэтиттэн сырыы аайы саҥаттан 2004 сыл Бичик кинигэ кинигэ кыһатыгар «Таптал арыыта» диэн хомуурунньуктарын бэчээттэммиттэрэ. 2020 сыллаахха Дьол ханна олороруй? диэн хомуруунньуга күн сирин көрбүтэ. Дьол диэн тугуй, кинини хантан булабыный? Олох олоруу, таптал, ситии-хотуу, көҥүл ис хоһооно, суолтата туохханый? Поэт бу ыйытыыларга хоруйу көрдөөһүнэ, анаарыыта, ураты толкуйдааһын көрдөрөр, араас сылларга суруллубут хоһоонноро хомуруунньукка түмүлүннүлэр. Айымньылар сүрүн темалара бэйэ суолун-ииһин, сирдээҕи олоххо аналы көрдөөһүн, бэйэни иһиллээһини, ис көҥүлэ иитиэхтээһин, олох хаамыытын хайдах баарынан ылыныы, мындыр буолуу, олоххо, дьоҥҥо, төрөөбүт дойдуга таптал, бэриниилээх буолуу, дьол дириҥ суолтатын өйдүүргэ дьулуһуу. Суруйарын таһынан 2015 сылга Яна Байгожаева салайааччылаах Тэтим айар холбоһук Саха сирин олохтоохторугар Муомуттан диэн аан маҥнайгы киинэлэрин бэлэхтээтилэр. Манна Яна киинэ продюсерынан үлэлээтэ. Онон поэт атын эйгэҕэ бэйэтин холонон көрүүтэ үтүө түмүктээх интэриэһинэй киинэ буолан таҕыста. 2019 сыллаахха Сэргэ диэн психологическай центр арыйан үлэлэтэр. Онно биирдиилээн дьоҥҥо уонна дьиэ кэргэттэргэ уйулҕа үөрэхтээх үлэһитин быһыытынан сүбэтин биэрэр, араас кыһалҕалары быһаарар. Күндү оҕолор, мин эһиэхэ билигин бу бэйэбит төрөөбүт тылбытынан сахалыы тылынан ааҕар тоҕо туһалааҕын уонна көдьүүстээҕин туһунан аҕыйах тылы этиэхпин баҕарабын. Ол курдук оттон эһиги бары билэҕит, кэлиҥҥи кэмҥэ биһиэхэ бу уопсастыбабыт хас биирдии киһини ситиһиилээх буол диэн ирдэбили туруорар. Онтон дьоллоох буол, дьоһун киһи буол, сиэрдээх майгылаах буол диэн олус сэдэхтик этиллэр. Онтон мин санаабар бу бастатан туран киһи дьоллоох буолара уонна сиэрдээх, үтүө майгылаах, сиэрдээх буолара ордук суолталаах киһи олоҕор. Инньэ гынан оттон бу биһиги саха литературабыт саха литературабытын суруйар биһиги оттон бастыҥ суруйааччыларбыт, олор истэригэр классиктар даҕаны, аныгы да суруйааччылар бу биһигини бу бэйэбит омукпут сүрүн сыаннастарыгар, итэҕэлбитигэр, сиэргэ-майгыга кинилэр үтүөҕэ-кэрэҕэ үөрэтэллэр. Онуттан хас биирдии айымньылара дириҥ ис хоһоонноох буолар. Манна чэпчэки уонна били аныгылыы омук дуу, нууччалыы дуу айымньыларга курдук холобура инник олус чэпчэки жанрдар суохтар да диэн этиэхпин баҕарабын. Инньэ гынан бэйэҕит төрөөбүт тылгынан тахсыбыт кинигэлэри төһө кыалларынан ылаҥҥыт ааҕа сатаан, оччоҕуна иһи өйгүт-санааҕыт сайдыылаах, ону ааҕан сиэрдээх-майгылаах, оннуттан бу үтүөнү, хараны, үрүҥү хараттан араарар кыахтаах дьон буолуоххут диэн этиэхпин баҕарабын. Биһиги бэҕэһээ өрүскэ балыктыы барбыппыт. Кимниин сырыттыҥ? Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! кэпсээннэрин аахпыккыт дуо? Аахтабыт. Оттон мин Софрон Данилов Манчаары оҕо эрдэҕиттэн туһунан суруйбутун аахпытым. Тобохтор диэн ааттаах. Оттон мин Софрон Данилов Манчаары хараҕа суох эмээхсиҥҥэ көмөлөспүтүн туһунан аахпытым. Ийэбит кытта олус интириэһинэй этэ. Советский Союз герой Федор Попов туһунан кэпсээни өйдүүгүт дуу? Өйдөөн! Кэпсээн автора Софрон Данилов ээ. Икки ийэ, икки кыыс диэн айымньылар эмиэ бааллар. Ээ, ити кэпсээни булан баран ааҕыахха сөп этэ дии. Бу гынан кинигэ гынан таһаарыллара эбитэ буолуо. Кыра оҕол умсугуйан ааҕыы этилэр. Оҕолоор, онтон эһиги бу оонньоору аахпыккыт дуо? Аахпытан буолгутуна ааҕаргытыгар сүбэлиибит. Оттон мин ийэм Софрон Данилов Сүрэх тэбэрин тухары диэн маннык халыҥ баҕайы кинигэтин ааҕа сылдьар. Үтүө күнүнэн күндү оҕолор! Мин «Сүрэх тэбэрин тухары» романы тохсус кылааска сылдьан аахпытым, билигин эмиэ ааҕа сылдьабын. Бу кинигэни ааҕаргытыгар сүбэлиибин, олус интэриэһинэй кинигэ. Быйыл ааҕыы сыла биллэриллибитэ, онон элбэхтик ааҕыҥ. Софрон Петрович өссө маннык улахан айымньылардаах.